Iya, Om. Ini Dahlia anak Om. Iya, Om. Iya. Iya, Om. Tante. Dahlia, ini Latif. Kenalan dulu. Nah. Latif. Dahlia. Aduh. Lu bagaimana sih urusannya? Gue udah suruh keluar tadi kenalan. Lu tahu bikin malu aja lu. Latif. Ini tante. Ini Om. Maaf, Om. Refleks. Maaf, Tante. Ngomong-ngomong, Om minta maaf nih. Kayaknya Dahlia ngantuk nih. Ah, nggak kenapa-napa, Om. Tante, nggak kenapa-napa. Nggak ada masalah. Aneh udah lihat langsung Dahlia aja. Hati aneh udah resep. Udah mentok dah di hati. Makasih. Lanjut yuk. Makasih, Om. Hai, Tante. Iya, yuk. Kayaknya salah masuk. Ruangan tamunya di sana. Ayo, nggak apa-apa. Silakan sana. Iya. Silakan. Kenapa dilatih bangsat ya? Enggak kenapa-napa, Om. Enggak kenapa-napa. Kayak ada yang ngancep nih. Kenapa, Latif? Enggak ada apa-apa, Tante. Enggak ada apa-apa. Enggak kenapa-napa, enggak ada masalah. Kayak kremian aja. Enggak kenapa-napa kok, Om. Bener, enggak kenapa-napa. Makin dalam nih. Kursi udah disikatin belum sih? Udah, aku udah bersihin. Kenapa sih? Enggak kenapa-napa, Om. Kayaknya cuma gatal dikit. Oh. Aduh. Kenapa ya? Aduh, tembus. Enggak kenapa-napa ya. Enggak kenapa-napa. Dia rame. Ngapa lu ketawa? Itu calon mantu gua, lu jangan kurang ajar lu. Tawa-tawa orang lu. Iya. Lu juga lu, gua hajar lu. Thanks ya. Abah Umi Latif, thanks ya.